Ado rokok sabatang. Alah, Sai. Bagi-bagi je lah. Baru awak duduak, baru lah rokok abang tanyo, baa, Bang. Alhamdulillah, pas bana. Ha, tibo jo rokok awak ko nyo. Eh, alah. Alah, ka isuak lai ko. Karajo indak, pitih indak ado, awak taragak marokok lu ah. Eh, mandeh, sakik kapalo ah. Eh, Bang Bon. Tumben Bang Bon ah, malam duduak Bang Bon, baa ko? Alhamdulillah, pas bana. Ha, tibo jo rokok awak ko nyo. Eh, Bang Bon. Oh, Koco. Bang Bon. Eh, duduak ko lu ah. Ah, tu ah, muah tu Bang Bon. Ado rokok sabatang. Lah, marokok maco. Bagi-bagi je lah. Baru awak duduak, baru lah rokok abang tanyo, baa, Bang. Eh, lapa yo abang, Co. Alah. Bagilah rokok tu gak sabatang, tando awak bakawan namo tu mah. Iko lah nomor 12 ko, Bang. Eh, alah. Kamari payah awak urang mancaliak ko. Sero nakan. Eh, mode itulah mode awak bakawan tu mah. 12 ka 12 se rokok kecek tadi. Ayolah. Baru rokok baru. Kalau numpang iduik walai. Halo, Sai. Ah, yo, yo, ko, Bang baliak ni. Ayolah, oke. Yo. Bang Bon, nak cabut dulu, Bang Bon. Aweh lah, tingga lah rokok kat sabatang ba nyo. Masuk se, Bang Bon, ah. Onde, itulah mode. Itulah mode, baiklah.